kabury, pistolety, spodnie, latarki, kolimatory do concealed carry. To wszystko fajnie wygląda, ale to nie ma najmniejszego znaczenia, jeśli tu w głowie nie masz poukładane, bo noszenie broni nie zaczyna się przy pasie. Noszenie broni zaczyna się w mentalu. Wiedza rodzi czujność, odwaga ucisza strach. Zaczynajmy. Witam Was, moi drodzy, tutaj Chris w firmie Pretorial Tactical Solutions. Jeśli jesteś pierwszy raz na tym kanale, koniecznie zasubskrybuj. Jest to dla nas motywacja do dalszej pracy, a robimy to właśnie wszystko z myślą o Was, aby Wam przekazywać właśnie tą wiedzę. Chciałbym dzisiaj pomówić z Wami o noszeniu broni w przestrzeni publicznej. Jest mi to dość osobisty temat, wynika to między innymi, mi się wydaje, z tego, że na chwilę obecną jeszcze mieszkam w Niemczech i tutaj też na co dzień pracuję z bronią i uwierzcie mi jedno, prawo o broni, które tutaj obowiązuje, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo rygorystyczne, jeżeli je porównamy do tego prawa, które obowiązuje w Polsce. Kiedy zacząłem się oznajmiać z wszystkimi przepisami dotyczącymi właśnie broni i amunicji w Polsce, kiedy wyrabiałem sobie te pozwolenia, to doznałem głębokiego szoku, kiedy dowiedziałem się, że w przestrzeni publicznej jako strzelec sportowy możemy nosić załadowaną broń i to jeszcze skrycie, bo w Niemczech jest to nie do pomyślenia. Jest to kompletne out, tabu, nie ma w ogóle takiej opcji. I powiem Wam szczerze, że obawiam się tego, że któregoś dnia te przywileje nam mogą zostać zabrane, bo ktoś użyje broni w nieodpowiedni sposób. I moje obawy wynikają z wypowiedzi niektórych osób, które mają pozwolenie na przykład do celów sportowych i wypowiadają się na temat tego, jakby się zachowali w pewnych sytuacjach. I uwierzcie mi, włos jeży mi się na plecach, bo widzę wtedy, że ludzie nie zdają sobie kompletnie z tego sprawy, z czym to jest związane, kiedy nosi się załadowaną broń. I wiecie, jest bardzo dużo publikacji o kaburach przeznaczonych do skrytego noszenia, o pistoletach, o latarkach, o kolimatorach, o pasach, o spodniach, o tym, jak się chodzi, jak się zachować, jak klękać, jak siadać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? Wszystko fajnie, ale nikt nie mówi o tym, albo ja bynajmniej nie znalazłem u nas w tej przestrzeni publicznej w Polsce, nikt nie mówi o tym, jak się nastawić mentalnie do skrytego noszenia broni w przestrzeni publicznej i jak się odpowiednio przygotować też do takiego noszenia, bo to jest bardzo, ale to bardzo, bardzo ważne. Otwieram tym troszkę puszkę Pandora, ale wydaje mi się, że gro osób w polskim środowisku strzeleckim nie do końca zdaje sobie sprawy z odpowiedzialności, jakie niesie ze sobą skryte noszenie broni. A pamiętajmy, i trzeba to sobie jasno powiedzieć, jeżeli nosimy broń załadowaną w przestrzeni publicznej, to odpowiadamy za życie swoje, za życie swoich bliskich, za życie obcych osób. Trzeba żyć z konsekwencjami każdej podjętej decyzji. Każdego dnia, jak idę do pracy i pobieram swoją broń służbową, albo też jak noszę broń prywatnie, mam taką świadomość, że to może będzie ten dzień, kiedy będę zmuszony do jej użycia. A za tym idą społeczny lincz, trauma, rozpad relacji, PTSD, biegli, prokurator, miesiące tłumaczenia się. I uwierzcie mi jedno, to nie jest fajne. Brak odpowiedniego wyszkolenia i brak pokory może doprowadzić naprawdę do bardzo dużej tragedii. Broń nie jest po to, żeby łatać dziury w charakterze. Broń nie jest po to, by czuć się silniejszym. Broń działa jak lupa. Ona jest odzwierciedleniem osobowości i niejednokrotnie to widziałem. Impulsywna osoba będzie działać z bronią jeszcze bardziej impulsywnie, a osoba odpowiedzialna będzie działać z bronią jeszcze bardziej odpowiedzialnie. Sytuacje zagrożenia życia wyglądają w ogóle zupełnie inaczej, niż ludzie to sobie wyobrażają. Adrenalina, stres, chaos, utrata kontroli nad własnymi dłońmi. I jeszcze do tego, jeżeli osoba jest nieprzygotowana, to albo przereagowuje w takich sytuacjach, albo nie robi nic. I to doprowadza do największych tragedii. Jeżeli masz zamiar nosić broń skrycie, to moim zdaniem osobiście powinieneś się nauczyć odpowiedniego dobywania tej broni, zasad bezpieczeństwa przy skrytym noszeniu. Powinien się nauczyć jakichś technik samoobrony albo sztuk walki, bo to wszystko będzie się działo często na bardzo krótkim dystansie. Technik deeskalacyjnych powinien się nauczyć. Powinieneś poczytać o komunikacji niewerbalnej. To są wszystko bardzo ważne elementy, które będą decydujące i kluczowe w takiej sytuacji, jeżeli będziesz zmuszony do bycia broni, albo w najgorszym wypadku do użycia takiej broni. Broń jest tylko narzędziem. To ty stoisz za tą bronią. Ty pociągasz za język spustowy.
to ty decydujesz o tym. Jeżeli ty nie będziesz odpowiednio funkcjonował w takich sytuacjach, to ta broń do niczego ci się nie przyda. Uwierz mi. I teraz najważniejsza rzecz. Ja to też zawsze mówię swoim chłopakom i dziewczynom w pracy, jak jesteśmy na ćwiczeniach. Stań sobie przed lustrem i zrób ze sobą rachunek sumienia. Powiedz sobie, czy będziesz w stanie w takiej sytuacji, kiedy zostaniesz zmuszony może do dobycia broni, tą sytuację jeszcze ewentualnie deeskalować. Czy jesteś w stanie poradzić sobie ze stresem, z konsekwencjami prawnymi? Czy znasz to prawo? Czy będziesz w stanie dobyć tą broń, wyprowadzić ją do celu i czy będziesz w stanie pociągnąć za język spustowy? To są bardzo ważne rzeczy, z którymi ty sam musisz sobie podyskutować i to ty sam musisz, tak jak mówiłem, zrobić sobie ten rachunek sumienia, czy jesteś w stanie odpowiednio zareagować i odpowiednio ten łańcuch podejmowania decyzji też przepracować, tak? To jest naprawdę jedna z najważniejszych rzeczy. Jeśli powiesz sobie, że nie jesteś w stanie tego zrobić, to okej, nic się nie stało. To już jest bardzo dobry krok, bo już pracujesz nad tą świadomością, tak? To znaczy, że musisz jeszcze pewnych rzeczy się nauczyć i nie ma naprawdę w tym nic złego. I uwierz mi jedno, to nie przyjdzie ci w jeden dzień, nie przyjdzie ci też w tydzień, ani nie przyjdzie ci też to na weekendowym kursie z CCW, tak? Ja sam musiałem przejść bardzo, bardzo długą drogę. Już od wielu lat ćwiczę Krav Magę i naprawdę musiałem wylać dużo potu, dużo krwi i dużo łez, żeby być w tym miejscu, w którym jestem, tak? A też nie chcę powiedzieć, że wiem wszystko, tak? Bo jak ktoś mi mówi, że wie wszystko, to znaczy, że nie wie nic ogólnie, tak? A poza tym nie można przewidzieć, nie można rozwiązać każdej sytuacji, nie ma tak jakby, bo tych sytuacji będzie nieskończenie wiele, tak? Można się tylko przygotować na tyle, na ile się da, ale trzeba wiedzieć, że to nie przechodzi zdecydowanie w jeden dzień, tak? Więc trzeba pracować nad sobą, trzeba reflektować się ze sam sobą, tak? Trzeba edukować się, dowiadywać się, ćwiczyć i starać się zrobić co tylko w mocy, żeby naprawdę w najgorszej sytuacji, tak? Odpowiednio sobie poradzić. Wygrasz wtedy, kiedy wrócisz cały i zdrowy do domu wraz z twoimi bliskimi. Wygrasz wtedy, kiedy nie będziesz zmuszony do dobycia broni. Wygrasz wtedy, kiedy nie pociągniesz za język spustowy. Wygrasz wtedy, kiedy uda ci się deeskalować sytuację i wygrasz wtedy, kiedy unikniesz konfliktowej sytuacji. Broń nie stawiamy na pierwszym miejscu. To jest ostateczność. Dzięki za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że było on dla Ciebie dowartościowaniem. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, koniecznie zasubskrybuj kanał. Jest to dla nas fajny motywator. Będziemy dalej się rozwijać, będziemy dalej budować ten kanał, bo chcemy się dzielić z Wami naszą wiedzą. Tak więc dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia na treningu.